Goodemorjes. Soo scheena Zemorjes hab wie vondoag wada. Un wie kjennen hia toop sitten un ons unjarenaunda lieren un Moot toospräakjen un toop sinjen un Gott lowen. Daut es fein un daut jeit scheen. Sea welkom hia, jieda eena, waut doa hia es. Ekj well vondoag zemorjes aunfangen met een Psalm läsen, Psalm 23. Un de Psalm jeit soo dit. Eent von David siene Psalmen. De Har es mien Hoad. Mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp de jreene Weid un lat mie bie freschet Wota reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sienethaulwen. Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie. Dien Stock un diene Stat sent mien Troost. Du moakst fa mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eel opp dän Kopp, mien Kuffel rant äwa. Secha woat diene truhoatje Leew met mie sennen, soo lang aus ekj läw. Un ekj woa en dän Harn sien Hus bliewen fa emma. Lot ons bäden. Himmlischa Voda, dankscheen fa dit scheene Zemorjes. Wie danken die, daut wie han kunt schlopen. Wie danken die, daut wie han kunt häakomen un met aundre Lied toop sennen, waut doa uk aun die jleewen un no die sieekjen. Dankscheen fa dien Wuat, waut du ons jejäft hast, waut ons lieet von ons selfst, oba daut lieet ons uk von die. Dankscheen, daut du ons erleest hast, daut du fa ons best jestorwen aum Kjriez, un daut du ons hast reinjewoschen un daut wie en Jesus kjennen eewje Hopninj han, noch mol bie die em Himmel to sennen. Un uk daut wie kjennen de Hopninj han, daut du vondoag met ons best. Daut du ons nich fientlich jesonnen best, oba daut du frintlich un leeftolich un jnädich met ons omjeist. Doa frei wie ons too un wie freien om dien Säajen opp dise Bootschoft vondoag un uk opp dän äwajen Poat von dän Gottesdeenst un uk dän äwajen Poat vom Dach. Wie bäden, daut wie aula wudden waut kjrieen von die vondoag. Wie freien, daut du ons wurscht säajnen. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Soo, miene Dochta säd mie vondoag zemorjes, daut wia Father's Day. Aulsoo, see säd daut nich soo, see säd Happy Father's Day to mie. Soo, daut freid mie, daut see mie daut säd, un daut jinkj scheen. Ekj weet nich, woo väl von ons hia Vodasch sent, woaren veleicht meist de Halft sennen. Weet nich krakjt, oba väl von ons sent Vodasch. Dan wunda ekj, woo die daut jeit, äwa daut du een Voda best. Un daut es veleicht nich daut wichtichste Dinkj, woo ons daut jeit doaräwa. Et es väl wichtja, waut fa Voda wie sent. Un ekj wudd wellen von junt hieren, woo, mau een bät, waut denkj jie, wan jie denkjen aun een Voda sennen? Un waut moakt een gooda Voda? Brukst du nich selfst väapuchen doawäajen, oba bloos du kjanst Vodasch, du best een Voda, du hast een Voda jehaut, un some von junt han noch emma, some von ons. Un wie seenen, beobachten Vodasch, wie seenen en de Bibel, doa sent väle Vodasch. Waut wurscht du sajen? Waut moakt een gooda Voda? Ekj wudd wellen mau een bät von junt hieren. Okay, dankscheen. Een Voda, waut involved es met siene Kjinja. Daut meent, waut met an es. Dee kjemmat sikj, dee weet, waut doa aunjeit, dee es aun de Medd, dee haft met de Kjinja to doonen. Okay, dankscheen. Daut es een sea feinet Dinkj. Fa ons Vodasch es daut, wan et fa mie, un ekj jleew, woat fa die uk soo sennen, daut es väl eefacha, die en Ruak moaken, nich? Dee sent lud un schlemm, ooda zanken noch mol een bät, ooda best meed, hast du aul dien Poat jedonen, de Paycheck bat Tus kjemt, dan bloos en Ruak moaken, nich? Lot dee, dee woaren aul somehow groot woaren, nich? Jeit die noch mol soo? Oba jo, Voda, daut moakt een Unjascheet, wan wie ons met an moaken, nich? Enne Städ de Switch aufswitchen, dan de answitchen. Dankscheen. Haft noch wäa eene Idee, daut wia een feina Jedanken. Waut moakt een feina Voda, een gooda Voda? Jeduld. Okay. Waut noch mea doatoo sajen? Waut meenst du, wan du rätst, daut een feina Voda wudd sellen Jeduld haben? Jo. Okay. Jo, that's right. Ekj jleew, wie kjennen aula metfeelen, wäa een Voda es, un Mames veleicht uk. Some von dise Dinja sent fa Mames krakjt soo goot aus fa een Voda. Oba jo, man, daut ritt maunchmol meist krakjt auf, nich? Soo, waut deit daut aun onse Kjinja? Ooda waut haft daut aun die jedonen von dien Voda? Ekj weet nich, wie haben uk aula veschiedne Vodasch jehaut. Oba wan daut eendrachtich aufrieten deit, nich? Nu vesachst waut, nu wust waut, nu deist waut. Oba Dad kaun daut väl bäta un väl haustja doonen, nich? Dan woat hee bloos schwinden. Ekj kaun daut nich, ooda waut emma, nich? Some von ons kjennen veleicht metfeelen met daut. Ooda woo jeit diene Kjinja daut? Woo sellen dee lieren? Woo sellen dee lieren een Fia moaken? Ooda woo sellen dee lieren feschen? Nich? Mie denkjt dan noch, ekj must, some von junt haben mie lieet feschen. Un dan daut ekj miene Kjinja daut lieren. Un daut denkjt mie noch, wie räden nu, nu lachen wie doaräwa. Ekj jleew nich, daut miene Kjinja, ekj hop, dee sent daut nich enjeworden, woo onjeduldich ekj mie maunchmol von bennen feelen deed, oba ekj haud daut nich enne rajchte Lien aun dän Angel bennen, un daut schauft aula nich, un daut wia de mieeschte Tiet aula vedronselt. Ekj kjrieech weinich jefescht. Oba miene Kjinja jleewden, see feschten, un ekj jleew, see jleewden, ekj fescht uk. Oba man, daut brukt Jeduld maunchmol, nich? Soo, eena wudd kjennen de Kjinja doa bloos aula enne Rieej saten. Kjikj mol, nu fescht wie, dit es je motten. Right? Na, daut es uk een Wajch von lieren. Maunchmol fält daut uk doa, nich? Doa sent Tieden fa daut, nich? Un kjennen see seenen, oba sea fein, jo, dankscheen. Maunchmol fält daut Jeduld. Un jo, woo es daut met onse Jeduld? Un soo, daut es eene stoakje Lia, waut wie jrod jehieet haben. Dankscheen doafäa. Haft noch wäa waut? Okay. Trachtet am ieeschten no däm Rikj Gottes, nich? Daut ieeschte no Gott sien Rikj trachten. Soo, waut meent daut, daut ieeschte no Gott sien Rikj trachten? Ekj jleew, latst räd ekj to junt von daut wichtich han no de Kjoakj foaren, wan de Kjoakj waut haft, dan foaren. Un daut jeit veleicht uk äwa to doonen, oba ekj jleew, daut es leichta, daut wie daut leicht toloten. Un daut es een Poat von nom Rikj Gottes trachten, oba ekj jleew, waut ons wichtich es, daut sent onse Kjinja. Waut ons daut wichtich es, no Gott sien Wuat no läwen. Un woo von de Enstalunk wie von bennen han. Daut Gott sien Rikj, daut es hia bie de Kjoakj, hop wie un jleew wie. Oba Gott sien Rikj, daut well en ons sennen. Gott well han, daut sien Rikj saul en mien Hoat un en dien Hoat sennen. Un soo, waut fa eene Stalunk, wan wie wudden daut mol numerieren, de Dinja, waut ons wichtich sent. Ooda veleicht, wan onse Kjinja wudden sellen mol oppschriewen, waut es Dad wichtich? Wua wudd Gott sien Rikj, ooda dee Dinja, wua wudden dee hanfaulen opp de List? Waut wudden onse Kjinja tieekjnen von ons? Ooda, daut weet wie selfst veleicht uk soo. Jo, daut ieeschte no Gott sien Rikj trachten, soo dan, ekj jleew, wan ons Gott sien Rikj wichtich es, dan woa wie met de Kjinja toop bäden, wie woaren dee de Bibel lieren, wie woaren dee mank aundre gleubje Lied han, wie woaren seenen, daut wie nich kjennen soone Enstalunk han, aus waut Gott wudd han. Dankscheen fa daut sajen. Un ekj jleew, daut weeten onse Kjinja uk, aus ons Gott sien Rikj wichtich es ooda nich. Un doamet saj ekj nich, daut wie nu emma daut aula vollkomen moaken. Oba een Poat von Gott sien Rikj wichtich han, daut es, wan wie nich vollkomen sent, daut wie daut dan kjennen toostonen un sajen, jo, mau daut es nich soo aus een christlicha Voda wudd han sullt omgonen. Un soo, ekj well daut bloos kloa moaken, daut wia nich een christlicha Wajch von haundlen. Un soo, daut deit mie leet, ekj woa seenen näakjstet Mol daut soo dit to doonen ooda aundasch to doonen. Daut es een Poat von Gott sien Rikj huach hoolen, daut de Kjinja lieren. Jo, daut es, ekj jistren deed, mie wia de Jeduld aula jeworden, daut saul ons niemols passieren. Wan daut noch mol wia, daut es nich rajcht. Daut haud nich sullt sennen. See, dan ha wie de Kjinja doawäajen kunt waut lieren un waut daut doawäajen veleicht wee doonen, oba dan kjenn wie, oba daut saul wie dan seenen omtolieren, want daut, soo daut es een Poat doavon. Gott sien Rikj huach hoolen. Un doamet lia wie an, woo daut saul sennen. Haud noch wäa waut reed toom sajen? Waut een gooda Voda moakt? Leew aun de Kjinja uteewen. Waut noch mea doatoo sajen? Waut meenst du doamet? Jo. Jo, Leew eewen aun de Kjinja. Un wan wie aun denkjen, daut Gott een leeftolja Gott es, soo Gott es ons Voda, nich? Gott nant sikj selfst een Voda. Hee es een Voda to ons, to de Christen. Un hee wudd jlikj een Voda to de gaunze Welt to sennen, wäa emma am aunnämen deit. Un soo, Gott es Leew. Un mie felt sikj daut soo, daut doa sent twee Sorten von Leew. Un ekj weet, ekj haud mol ea von jerät, oba daut es aul Joaren trigj, es ons een von onse Kjinja naut wia, een von onse Junges wia noch ziemlich naut. Un daut wia uk aun de Sindach zemorjes. Un ekj jleew, een scheena Sommadach, wan mie daut soo es. Jo, daut es een scheena zemorjes. Un ekj kjeem en de Gauststow nenn. Un sach ekj bloos mien kjliena Jung, dee licht doa oppem Sofa un schleep. Haud doch woll sennen oppjestonen un doa fresch enjeschlopen, nich? Haud een bät eene Dakj äwa, waut emma. Dee licht doa bloos soo frädlich un schleep oppem Sofa. Un Maun, daut rieed mie aun von bennen, nich? Un ekj kunn bloos feelen, dis kjliena Jung jlikj ekj bloos sea. Leet soo schmock un frädlich un wie jlikjen onse Kjinja, nich? Un daut rieed mie aun miene Jefeelen ziemlich deep, daut ekj daut noch behoolen hab. Ekj vejät soo väl Dinja, dit hab ekj noch behoolen. Daut schieed mie sea deep aun. Ekj kunn bloos feelen, woo sea ekj dän jlikj. Un oba dan feeld ekj mie soo, dan lieed mie Gott mie doa uk waut un dan, oba dan feeld ekj mie soo, okay, daut es sea fein, waut du nu feelen kaust. Daut es Leew, du kaust Leew feelen. Daut es een Jefeel von Leew, waut du nu jrod kaust feelen. Oba waut halpt een kjliena Jung daut, wan du nich woascht gonen schaufen, wan du nich woascht een Hus sure moaken, daut doa woat een Hus sennen, wan du nich woascht sure moaken, daut doa woat Äten sennen, wan du nich woascht sure moaken, daut dee kaun eene christliche School han, wan du nich woascht sure moaken, wan du nich woascht een goodet Heim moaken fa dän. Waut halpt dän daut, woo du die feelst äwa dän? Nä? Soo, jo, daut Jefeel von Leew es sea wichtich, daut es sea fein, wan wie daut kjennen han. Oba een Voda siene Oppgow, daut weet wie aus Vodasch, de Leew, daut es de Leew von onse Kjinja, nich, waut ons moakt gonen schaufen, aunklocken. Some von ons jeit daut veleicht uk soo, jieda Dach soo scheen bie de Oabeit. Veleicht hab wie eene Oabeit, wua wie nu weeten, nu motten wie bloos fa een poa Joa, sea, daut, wie motten daut betolen, nich, waut emma. Bills betolen, daut Hus betolen, waut emma nich. Daut es uk eene Sort Leew, daut es noch nich eene practical, daut es een Dinkj waut wie, un wan wie sajen, ons jeit daut scheene Dinkj doonen, nich? Oba daut es, wua wie een Deel Oabeit aun doonen, een Deel Effort, een Deel Energy, waut wie aun doonen, un onse Leew uteewen fa de Kjinja, nich? Sure moaken, daut see daut kjennen soo fein haben, ooda daut see daut natieedlich fein haben, wan wie soo daut sajen. Daut es nich needich, daut see aul daut Dieeschte haben, daut see aul daut Baste haben, oba daut see kjennen opp eene sechre Städ oppwaussen, opp een gooden Wajch oppwaussen, daut brukt een Deel. Un daut weet jieda Voda. Un daut es uk eene Leew. Un daut es waut wie onse Kjinja wellen aunbeeden, daut es waut wie an wellen jäwen. Un soo daut Jefeel von Leew un dan oba uk daut doa werkjlich waut rutkomen deit un daut wie kjennen ut Leew an eene goode Kjindheitsjoaren jäwen, eene goode Lia jäwen un an uk derch de Jugendjoaren methalpen. Daut brukt uk Leew. Soo, dankscheen fa de Jedanken metdeelen, daut woat interessaunt sennen, sea wieetvoll sennen, noch mea von dee to hieren. Un daut kjenn wie uk wieda benobren no Kjoakj un wan wie spazieren. Een poa Jedanken, waut ekj doa well biedoonen. Eent es, to onse Kjinja räden. Jleew ekj, es sea fein. Maunchmol feel wie ons aus Vodasch soo, na, ekj hab nuscht to sajen. Ekj hab nuscht. Wie weeten daut wie fälahauft wie sent. Wie weeten daut, maunchmol mäten wie ons sea met janem un janem, dän, waut emma nich. Ooda maunchmol feel wie ons soo, na, some Vodasch feelen sikj soo, na, ekj hab nich jelieet, ekj weet selfst nich, waut daut mott. Un soo, ekj weet nich. Un maunchmol vestäakj wie ons uk bloos hinja Stelle, nich? Wie feelen ons maunchmol onjemaklich met räden. Un doa sent wie veschieden aun. Oba ekj jleew, daut es wichtich, daut wie to onse Kjinja räden. Daut dan de Kjinja daut hieren un Dad to an räden deit. Dee explaint daut Läwen to an. Dee lieet an von de Bibel, oba nich bloos von daut. Dee lieet an von de Dinja. Dee lieet an von woo daut Läwen schauft. De Kjinja beobachten ons, dee seenen, waut wie doonen. Oba ekj jleew, daut es fein, wan wie to de Kjinja räden. Un wan dee onse Stemm hieren. 'Cause de Kjinja sent soo jeprogrammt, daut es Dad. Nu rät Dad, nu rät Papa. Un maunchmol feelt sikj daut veleicht soo, dee horchen goanich soo. Oba ekj haud latst uk soo daut, ekj docht, eent von onse Kjinja haud daut veleicht een bät schwoa met waut, soo ekj wia uk bloos un dan räd ekj to dee, un ekj kjikj nich doahan, ekj saut doa bloos, ekj wull daut soo eefach aus mäajlich hoolen, soo ekj, jo, ekj räd bloos un dan bie mol kjikj ekj mie om, dan saj ekj: "Oh, dee last doa." Dan säd ekj: "Waut, dee last?" Dan feeld sikj aul selfst funny, daut dee doa een Buak aunkoakt, waut ekj nu haud soo sea vesocht, miene Oppgow to doonen. Schäm wie ons beid. Un dan lota säd see oba: "No, oba Dad, ekj horch nu, waut du sajchst." Daut. Un soo, ekj jleew, dee horchen väl mea, väl dolla aus waut wie jleewen. Soo, even wan see sikj uk noch soo doonen, daut see nich doonen. Un daut es, un wie, almost, wan wie onse Oppgow doonen, wan wie de Kjinja loten onse Stemm hieren, wan wie dee loten hieren, waut wie to sajen haben, woo wie daut Läwen aunkjikjen, de Dinja, waut doa aungonen, wie kjennen dee een gooda Influence sennen. Wie kjennen dee opp dän Wajch nopp halpen, wua dee sellen gonen. Mie wort daut mol kloa. It's, wan wie wäm hieren räden, wan somebody waut to ons sajen deit, ons moakt daut een grooten Unjascheet, wäa daut es. Wan jie Noba em Darp trafen un dee junt wudd sajen, junt wudd veieescht waut lowen, daut wudd junt fein feelen, nich? Un wudd nich väl deepa aus daut gonen, wudd see junt veleicht freien, ooda wudd weinich utmoaken veleicht. Wan dien Boss bie de Oabeit die wudd mol goot lowen. Daut wudd die väl mea sajen, aus wan de Noba opp de Gauss die jeloft haud, nich? Un soo, wan een Dad siene Kjinja lowen deit, daut jeit noch deepa. Un soo, diene Kjinja sent soo jeprogrammt, daut wan Dad rät, daut meent väl. Daut meent soo väl, daut ekj un du aus een Voda han een väl, väl jratre Chance, onse Kjinja sea wee to doonen, aus waut de Nobasch han. Un wie han uk eene Chance, onse Kjinja een väl, väl jratra Säajen to sennen, aus waut de Nobasch han. Gott well diene Kjinja een Jeschenkj jäwen. Hee well dee somebody jäwen, waut dee wudd kjennen een Säajen spräakjen, somebody, waut dee wudd kjennen met dee toop bäden, somebody, waut dee wudd kjennen lieren, woo daut Läwen schauft, somebody, waut dee wudd kjennen sure moaken, daut see een Bicycle hauden, somebody, waut dee wudd kjennen Waterfight han, de Somma buten, soo, somebody, waut dee wudd Ball spälen met dee toop, somebody, waut dee wudd met to Darp nämen, somebody, waut dee wudd lieren waut fixen, somebody, waut dee wudd lieren, woo daut Läwen schauft. Un daut best du, sien Voda. Un ekj kjikj daut soo aun, daut es aun diene Kjinja nenjeplaunt, daut wan Dad waut deit un wan Dad waut sajcht, daut helt väl aun. Wie kjennen daut twei moaken. Un de Community kaun daut twei moaken. Wie wudden kjennen soone respektloose Attitude aun onse Medd nenkjrieen, daut de Kjinja daut wudden jleewen, daut stalt väl väa, wan wie onjehuarsom un disrespectful sent. Un daut es opp to ons to sure to moaken, daut daut nich soo woat. Wie kjennen daut twei moaken tweschen ons un onse Kjinja. Un doa sent uk aundre Dinja, waut daut kjennen twei moaken. Oba ekj jleew, soo aus ekj daut kjikj, soo haft Gott daut jeplaunt un wie han aula eene Chance. Un wie woaren dän Chance brucken, onse Kjinja een Säajen to sennen, onse Kjinja een Säajen to spräakjen. Soo owes, wan see schlopen gonen, kjenn wie an räden, wie kjennen an sajen, positive Dinja, Läwen an räden. Wie kjennen fa an bäden, wie kjennen an met to Darp nämen. Nich bloos, jo, daut es väl eefacha, auleen to Darp foaren. No, nemm de Kjinja met. Daut woat dee scheen gonen. Kjeep dee een Cider. Cider es goanich jesunt, oba noch een poa mol em Moonat een Cider, doavon woa wie daut aul moakjen. Un waut ekj meen es, doo met diene Kjinja waut toop. Lia an, see woaren die beobachten un han eene scheene Tiet fa sikj, de Tieden, daut daut een positive Dinkj es. Wiels Gott haft diene Kjinja een Jeschenkj jejäft, un daut es een Voda. Un ekj weet, doa sent uk Kjinja, dee han nich een Voda, de Voda es wajchjestorwen. Un wie han hia uk Wätfrues, waut Kjinja han, waut soo jieren wudden een Voda han. Un daut es, daut kjenn wie nuscht met doonen, daut es bloos soo daut. Un de Uasoak, daut daut soon grootet Ladjet jeft, daut es, wan de Voda es een grootet Jeschenkj to siene Kjinja. Un soo, dee von ons, waut een Voda sent, woa wie doaraun denkjen. Daut es een sea, sea wieetvollet Dinkj, waut wie kjennen onse Kjinja jäwen. Veleicht ha wie daut nich jekjräajen, veleicht weet wie nich krakjt, woo wie daut motten, oba woa wie vesieekjen. Un wan wie oajch gonen, wan wie seenen, wie han oajch jedonen, dan woa wie daut seenen, trigj opptobuen. Daut nich bloos soo to loten. Toom Schluss wudd ekj jlikj noch eemol Psalm 23 to läsen. Un nu woa wie daut met een bät aundre Jedanken läsen. Ieescht laus wie daut, dan docht wie aun Gott. Nu well ekj dän noch eemol läsen. Dan woa wie aun denkjen, woa wie dän soo läsen, es von dien Kjint, daut woat to die sajen. Denkj doa mol aun, Gott es ons Voda, nich? Hee es ons Väabilt. Un soo, wie kjennen no Gott kjikjen. Un soo, dis Psalm es fa mie maunchmol een Test ooda eene Lia äwa woo ekj aus een Voda saul sennen to miene Kjinja. Dit es, dis Psalm 23 woaren miene Kjinja sellen von mie sajen. Ekj well dän von Gott sajen. See sellen dän uk kjennen von Gott sajen. Oba see sellen dän uk kjennen von mie sajen. Un diene Kjinja von die. Ekj well dän noch eemol läsen. Woa wie mol dän Wajch doaraun denkjen. De Har, ooda mien Voda, es mien Hoad. Mie woat et aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp jreene Weid un lat mie bie freschet Wota reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Daut meent soo väl, ekj räd un ekj lia un ekj encourage un ekj moak an Moot. Ekj saj an, woo see daut wudden kjennen doonen. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sienthaulwen. Un daut es soo wichtich, Vodasch, daut wie onse Kjinja opp een rajchten Wajch leiden. Nich hinjaraun gonen met eene Pitsch. Leiden, verop gonen. De jratste Dinkj, jleew ekj, waut wie kjennen doonen fa onse Kjinja, daut es soo sennen, aus daut wie wenschen, daut see wieren. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sienthaulwen. Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, soo daut es dien Kjint, daut jeit noch mol derch een diestret Tol, even de kjliene Kjinja un uk jratre. Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie. Dien Stock un diene Stet sent mien Troost. Du moakst fa mie een Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eel opp dän Kopp un mien Kuffel rant äwa. Daut meent, wie kjemmren ons, wie vesorjen un wie säajnen an. Secha woat diene Tru un diene Leew met mie sennen, soo lang aus ekj läw, un ekj woa en dän Harn, ooda en mien Voda sien Hus, Jemeenschoft bliewen fa emma. Mucht Gott junt säajnen.